26 November 2024. Seperti biasa ya, hari rutinan setiap pagi kita rawat burung, jemur. Ini murai baru keluar satu, di dalam masih ada, di rumah adik, di rumah nenek masih ada yang si blorok, dan ini si sarmut ya. Di dalam ada si Hercules. Ini kita kasih krotonya kemarin beli ya, masih bagus, cuman kita es sayang, tapi masih bagus, pil seperti biasa, jangkrik ya, pada enak-enak, nyempetan semua enak. Soalnya di kampung saya ini setiap sore